Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita perkenalkan lagi teman-teman. Ini adalah alat gulung tali rafia di 4 gulungan teman-teman. 4 gulungan teman-teman. Di 1, 2, 3 dan 4 gulungan teman-teman. Ini adalah desainnya sangat nyentrik sekali teman-teman. Bagi kalian yang lagi mencari atau goleti mesin-mesin seperti ini, kunjungi nomor HP saya di 0853 28 696979. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.